Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no los nrog kuv ua ntsuag xyoob cub nrog nqaij npua noj na. Qhov ntawm no mas cov no mas nej ua tau mas phim phim noj nrog mov nplaum thiab noj nrog mov txua yeej qab qab kawg thiab zoo ntim su coj mus noj mus ua si kawg nkaus li thiab na. Yog li no ces npaj siab saib seb kuv ua li cas thiab ho siv dab tsi dab tsi ua. Ces tag nrho cov khoom no cov ntxuav txuj lom thiab txhua yam no cov kuv siv dog coj los ua na, ok. Ces cov khoom tsuas muaj npaum no xwb na. Ces kuv siv li ib phaum thiab ib haj phaum no cov ntsuag no ces haj phaum cov nqaij npua ces ib poom cov kua ntsuab ntsuab ntawm no. Ho yam no 3 tablespoon cov pas dam no na. Ces 1 tablespoon hmoov qaib thiab nej nyiam peeb nuam nej tso qhov peeb nuam rau los tau. 3 tablespoon nab pas na. Ces yam no ua ntej no ces nej muab cov ntsuag no yom, muab cov ntsuag no, nej muab ib rab rawg coj los muab cov ntsuag no ntshi kom mos mos li ntawm no na. Muab ntshi kom mos mos li ntawm no ces muab hlais ua tej vwj voj kom luv tsawv li ntawm no. Ces thaum nej ntshi tag na yom, ces muab coj los mus, thaum nej ntshi tau nws tsum ntshi kom mos mos zoo li kuv cov ntawm no na. Ces thaum ua tau ces nej rhaub qhov dej kom mos npaum, nej muab cov ntsuag no coj pais hau kom nws thiaj tsis muaj tus ntxhiab tsw tsw qaub los yog tsw tsw ib tug ntxhiab na yom. Nej muab hau no ces nej tso qhov me ntsev rau thiab. Ces thaum nej muab hau kom mos npaum li no tag ces nej mam muab coj los mus lim li ntawm no. Muab coj los lim cov dej tawm na. Lim tag ces rov qab tso dej no muab yaug ib lwm no kom huv huv kom tag. Ces mam li muab coj los mus ua, ces muab cov txhuv nplaum, kuv muab tsau, cov txhuv nplaum no kuv twb muab tsau ib hmos cia lawm yom. Ces nej muab cov txhuv nplaum thiab cov nooj maj nau thiab cov qij, ib qho qij thiab ib qho cov hauv paus dos me coj los zom li ntawm no. Ces muab zom mos mos kom ua ke, kom sib ntxaus kom tag li ntawm no ib pliag coj mus do nrog cov ntsuag na. Ces yuav muab poom kua ntsuab ntsuab no coj los laub rau thiab, ces muab cov dos zaub txhwb txhua yam, cov txhua yam puas tas kuv thaij no coj mus do rau thiab muab cov nqaij rau thiab. Ces mam li muab cov niag kua, mam li tso cov hmoov qaib thiab cov pas lais thiab nab pas thiab tej yam li puas tas kuv twb thaij no tso rau hauv no kom tag na. Ces cov no cov txhuv thiab cov puas tas kuv muab zom zom ntawd yom, muab coj los mus ua nrog qhov txhuv no ces muab tso rau kom ib pliag nej ua tau los nws thiaj nplaum nplaum na. Ces ntawm no kuv tso ib qho kua txob no thiab, yog nej tsis nyiam ntsis nej tsis tso los tsis ua cas na yom. Ho kuv nyiam ces kuv thiaj li tso rau xwb. Ces muab cov nplooj tsawb no ntxuav kom huv huv tag mam muab coj los siv os. Ces muab qhwv ib pob ib pob li ntawm no coj mus cub xwb, nyob ntawm nej xav qhwv loj qhwv me nyob ntawm nej xwb na. Ces yuav npaj coj mus cub xwb, ces nej muab cub li thaj tsam li 35 rau 40 nas this nyob ntawm nej qhov cub nws cig loj los cig tsis muaj zog los muaj zog xwb na, ok. Ces thaum ua tiav ces ntxim ntxim qab li no xwb cov phooj ywg, es nrog kuv noj ua ke na. Qhov ntsuag xyoob cub nrog nqaij mas qab qab kawg nkaus li yom. Yog nej ua na, thaum nej ua nej nyiam maj phaub los nej muab ib qho me maj phaub coj los mus do nrog thiab mas haj yam tsw qab na. Ces muab noj nrog mov nplaum no mas qab tiag tiag li, qhov no mas kuv nyiam noj tshaj plaws thiab. Muab cov kua txob no pov nrog rau hauv tej lub loj loj no na yom, muab coj los noj nrog no mas qab tiag tiag li na. Es ua tsaug nej los saib qhov video no, ho pab share mus kom peb cov viv ncaus leej twg ho txawj ua los ho muab coj mus xyaum ua noj seb nej puas nyiam na. Bye.